Dêga sa ai lŏm dran pla bang, čơnăng čơng pram ƀet hmâo uañ kơ lan plei lan, lăng kơ čăm gru mơ săp ơi khua păn kơ. Mơ̆ng anai kơmơi kơ lŏm pơpăng mĭt wa, ană tring ƀuôn sang khăp ing tơlơi mơ̆ kiăng mơdah hăng tơlơi yet lê, ruă ruê kơ tơlơi hơdip kơnuk kơna Yuan ƀing klin. Dăng ană čô ñu pô, ơi yă ñu pô mơ̆, ñu thâo kơ tơlơi phiăn kơnuk kơna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Hiư̆m pă kơ ñu plư, hiư̆m pă kơ ñu ngă. Yua anŭn pơpăng ta pô mơnuih tuai, ta pô ƀu djơ̆ lŏn ala, ƀu djơ̆ sang anŏ kơnung djuai ta pô ôh, ta ƀu thâo ôh jing. Tơlơi anai lĕ mơ̆ mơdah anai, jing kơnuk kơna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, kơ ñu pô yơh. Ơi yă ñu pô yơh, kơnung djuai ñu pô, amĭ ama ñu pô yơh. Ruă ruê, yet lê kơ bruă anai mơ̆ wa yang tơ ƀuôn sang. Yua anŭn tơlơi anai kơtum kơ lŏm kơmơi kiăng yet lê hăng tơlơi mơdah hăng tơlơi lĕ pơpăng bruă hơdră anai, brơi ta tring ta thâo kơ bruă mă. Laih kơ tơlơi hơdip kơ tơ ñu pô. Laih dơ̆ng lŏm ta, ta ƀuh ră anai hiư̆m pă. Ta ƀuh kơ tơlơi ñu mơdĕč mơdar hăng ană ƀuôn sang plei pla. Plei pô. Yua anŭn ră anai hiư̆m pă ñu lĕ. Ñu lĕ ră anai kơnuk kơna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ. Ñu ƀu kiăng đảng viên đa đảng ôh. Kiăng sa đảng. Ñu plih dăng tơpul kơ ñu tŭ juă ană ƀuôn sang ƀơ̆ng lŏn ala ană plei pla. Yua anŭn yơh lĕ, anŭn mơ̆ng anai mơi brơi ih lăng tơlơi video ƀơi kiăng anai. Tơlơi video ƀơi kiăng anai ih ƀuh laih. Mơi mơdah brơi ih ƀuh klă thâo pơñen. Sa čô ơi tha anai ñu pơhiăp. Ñu djă bruă mơ̆ng anih cộng sản mơ̆n. Brơi ih hmư̆. Anh nói là nhìn cộng sản nào? Đừng nghe những gì cộng sản nói. Hãy xem những gì cộng sản làm. Ih ƀuh mĭt wa. Sông có thể cạn, núi có thể mòn. Nhưng chân lý ấy không bao giờ thay đổi. Và có thế kỷ rồi, có thay đổi đâu. Vẫn cứ với hàng trước đi. Bác đã nói rằng thay nhau vua đất của dân. Ƀuh yơh. Anŭn anai ñu lĕ ƀuh yơh. Plih dăng tơ ñu pơdjai kơ ană plei pla ƀuôn sang đôč, ƀu hmâo đĭ pơyar sa mơta tơlơi kơ ôh mĭt wa. Yua anŭn đối với Đảng Cộng sản Việt Nam anai lĕ, lu bruă kơ ñu ngă mơneč, ñu kiăng prai, kiăng pơdjai, kiăng pơluč hĭ đôč. Lĕ kiăng pơđĭ pơyar kơ ană plei pla kơ ñu ƀu thâo ôh. Yua anŭn tơlơi phiăn ñu lĕ, Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ hiư̆m pă. Rơnŭk ñu djă rơnŭk thời bao cấp đưm dih, vua Hùng ñu đưm dih. Tơm vua Hùng ñu yơh, tui ngă, tui hơdip hmâo lŏn, hmâo sang, hmâo dŏ. Laih tơm mơnuih ƀu hmâo amăng kơnung ñu ôh. Ñu pơdjai hĭ pih, tăm yơh, ñu ƀu brơi hơdip sa mơta lĕ kơ ôh. Anŭn ră anai hiư̆m pă ñu ƀu dưi pơdjai, ƀuh ñu brơi. Mơnuih tơm anŭn lĕ ngă hlŭn tơ ñu. Grăp thŭn, grăp blan tơ, abih tơlơi hơdip ñu, čô ñu, čĕ ñu, rơđah nanao, prai pơnao kơ mơnuih tuai tơ yơh. Ñu ƀu brơi mơnuih tuai mơnuih mơkŏn, kơ tơlơi djă amăng phung tơpul bruă ñu. Anŭn arăng yap kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Yua anŭn ih brơi ih hmư̆ dơ̆ng kơ Đảng Cộng sản arăng yơh lĕ. Ơi yă ñu pô yơh lĕ anai, brơi ih hmư̆ klă. Dân thấy đấy sắc sơ thế nào? Một bài thơ bác đã chơi một câu như thế nữa. Thế có còn gì không? Vậy theo bác thì cái dân chủ, nhân quyền, đa nguyên thì nó có quan trọng không? Nhân quyền đa nguyên nó rất là quan trọng. Quan trọng cái này này. Bây giờ các cháu phải nên hiểu như này nhé. Tức là một cuộc chạy đua nó phải có nhiều người chạy, đúng không? Thì mới biết à, cưng này chạy giỏi. Thế nhưng giờ đi cái đảng cho không cộng sản nó chạy thôi chứ. Nó chạy nó lại chấm thì tức là ngu cũng thành tài. Từ khi Ih ƀuh laih. Đối với Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ hiư̆m pă. Ñu pơklŏng đuaĭ, hiư̆m anŏ đuaĭ. Đuaĭ lĕ thâo mơneč, thâo plư, thâo ƀlŏr. Anŭn ñu lĕ tức là ngu thành tài, ƀuh yơh. Jing mơnuih pơtô lĕ jing rơgơi. Yua kơ rơgơi, rơgơi anŏ ƀlŏr, anŏ lĕč, anŏ tlĕ kơnăm, anŏ pơdjai anŭn lĕ. Tơlơi ñu thâo anŭn, ih ƀuh yơh. Anŭn ih hmư̆ sa ih thâo biă pơhiăp dơ̆ng, tơlơi yơh lĕ anai. Pô kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, dah kơ tơpul ñu pô. Cái từ chấm thì ngu thành tài. Bác cũng có cái bài thơ đó, đó là có hết chứ không phải không. Vậy thì làm cái gì cũng thế, phải có nhiều người cạnh tranh, cạnh tranh. Bây giờ ra thị trường nó phải cạnh tranh nhau thì nó mới có cái hàng tốt hơn. Bây giờ cứ bảo là hàng là tốt, nhưng mà thực tế tiêu dùng nó là không tốt. Bây giờ kia ông này của nó là tốt hơn, người ta tuân theo ông này thôi. Thế nhưng bây giờ độc một thằng cộng sản thôi thì là cái nào? Nhưng mà bây giờ nó lại có cái là nhiều đứa nó lại bảo là nếu mà đa đảng ấy thì lại loạn ấy. À không, cái việc loạn hay không loạn là Ih ƀuh yơh, đối với Đảng Cộng sản ñu truyền ană plơi pla kơ ñu pô tơdah ta djă lu đảng ñu lĕ. Rŭng yơh, ñu lĕ. Ih hmư̆ klă ơi tha anai pơhiăp anai hiư̆m pă ñu lĕ. Ƀu hmâo rŭng, pơ tui čar Mi ƀu hmâo ñu rŭng. Ih ƀuh yơh. Anŭn anai brơi ih hmư̆ anai. Pháp luật thôi, do luật có thi hành pháp luật. Không có dân người ta có. Chứ không thể loạn được. Thượng tôn pháp luật hay không chứ làm sao loạn được. Đấy, không thể loạn được. Thằng Mỹ nó loạn đâu. Ừ, đúng rồi. Vậy hả? Cả thế giới nhá, những nước nào đi theo con đường của Mỹ, mà tổng thống Mỹ đầu tiên nó tuyên ngôn độc lập. Chính Hồ Chí Minh còn phải nhắc lại câu đấy chứ. Có phải Hồ Chí Minh có tài để nghĩ ra câu ấy đâu. Con người sinh ra bình đẳng là của tổng thống Mỹ đầu tiên. Đúng rồi, đúng rồi. Chứ không phải của ông Hồ nhé. Đấy. Anŭn anai tuyên ngôn độc lập lĕ ñu thâo klă. Ƀu djơ̆ ủng hộ, ƀu ủng hộ ôh hmâo tơlơi rơgơi pơhiăp anŭn. Jing anai lĕ, jing tơlơi pơhiăp anai lĕ mơ̆ng Mỹ, tổng thống Mỹ. Ñu mơdah kơ tơlơi anai kiăng hmâo tơlơi hơdip kơ ană mơnuih. Tất cả ñu iâu tuyên ngôn độc lập anŭn. Mọi người sinh ra đều có tự do ñu lĕ ƀu yơh. Phải bình đẳng. Không ai tước lấy quyền đấy. Ƀing ta ƀu hmâo tui duah, ta hmâo tui sem, hiư̆m pă ta lĕ. Ta lĕ ủng hộ yơh, đŏk rơgơi yơh ủng hộ. Hộ ƀu hmâo tơlơi thâo cộng sản, ƀu hmâo tơlơi thâo, hmâo tơlơi rơgơi yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anai jing, tơlơi pơhiăp anai lĕ jing pô pơhiăp Mi gơ̆. Mthưr tơ ñu. Yua anŭn ñu đŏk tơlơi anai yơh, brơi kơ ană ƀôn sang ta thâo, brơi ană ƀôn sang ñu thâo. Laih dơ̆ng kiăng djă kơjăp kơ tơlơi anai ñu puh đuaĭ prăng. Ƀuh yơh. Anŭn mơi brơi hmư̆ dơ̆ng. Thế cho nên là ta phải nói với nhau là Nhật, nước đất nước Nhật, đi, nước hai của các nước tỉnh chúng ta, chiến thế giới thứ hai đó. Tài hóa thì dân, nhưng lại vẫn đi theo con đường của nó. Dân nó thế nào? Bây giờ kinh tế nó đứng thứ nhất, thứ nhì, cái thế giới này rồi nhá. Thằng, tức là bán đảo Triều Tiên thì thằng Hàn Quốc và thằng Triều Tiên. Nhá. Vậy, nhưng mà thằng đi Mỹ thì bây giờ dân Hàn Quốc có thế nào? Có những văn minh lịch sử thì bây giờ nó còn thiếu trợ cho cái người dân ở Bắc. Alo. Yua anai rai pap ñe kơ tơlơi, hmâo ayŏng adơi rai iâu rai. Kâo tăt mă. Anai ih hmư̆ dơ̆ng kơ tơlơi yơh lĕ dơ̆ng. Cứu trợ cho bạn chứ không phải cứ đói chứ. Đó. Thế nhưng mà cái thằng Bắc Triều Tiên đi theo cộng sản thì bây giờ thế nào? Dân đói đấy. Bây giờ ta mới lại khẳng định với nhau đó, thế này. Trước năm 1975, trong miền Nam của nó đã có gì? TV, xe máy, không đúng không? Còn dân ở trong nó giàu như thế nào? Làm sẽ làm cái cán bộ, cái cán bộ dân mình không được mua. Dân mình bắt đầu lại mua lại của cán bộ Trung Quốc. Mà nó lúc giờ mà nhà nào mà không mua được hai xe đạp cũng được. Đó là cũng Mă bruă wơ̆t đơi. Quay video vậy. Quay video vậy. Cuối cùng khi giải phóng miền Nam, toàn mang ra nghe. Vậy là mình phải chốt lại một câu là dấu trá lừa toàn bộ nhân dân này. Thế cho nên nó lừa được. Cái thế giới này nhá, thằng, tức là bán đảo Triều Tiên thì Yua anŭn anai ƀuh laih kơ abih bang kơ tơlơi hơdip kơnuk kơna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, abih hăng tơlơi bruă mă, laih dơ̆ng hăng tơlơi ñu mthưr, ñu mplư kơ ană ƀôn sang, plơi pla kơ ñu pô. Laih dơ̆ng kiăng pơrai abih bang kơnung djuai hlơi kiăng kơ ñu, ñu pơđuč abih yơh. Ƀu djơ̆ sa kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ôh, lu đảng mơ̆ng anŭn Trung Quốc, Triều Tiên, Cuba. Laih dơ̆ng hăng anai lĕ abih bang bruă arăng kơnơ̆ng thực hiện. Đảng anŭn lĕ jing pơrơngiao đuč. Ƀu djơ̆ arăng tơ ñu ngă bruă. Rồi với, đối với Đảng Cộng sản Việt Nam hăng anai ñu thực hiện kơ bộ luật anŭn tăm yơh ngă bruă. Ñu iâu luật anŭn mơ̆ng Yuan. Ƀu brơi ană ƀôn sang rơgơi. Laih hăng tơlơi thâo. Yua anŭn ră anai lu anih, lu kwar hăng anai lŏn ta dŏ đŭt hlung. Laih dŏ huĭ tơ kơplah kơ kơnuk kơna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam anai. Tơdah ta hmâo sem, ta hmâo lăng. Grăp hrơi mông wơ̆t kơ ană čô ñu hil mơ̆ kơ ñu ih ƀuh yơh. Yua kơ ană čô ñu hil kơ ñu lĕ. Ană čô ñu hil kơ ñu mă bruă ƀu thâo đĭ pơyar ôh. Grăp hrơi ñu iâu học đi học mãi tư tưởng Hồ Chí Minh anŭn yơh. Samơ̆ tư tưởng Hồ Chí Minh ñu ƀu thâo xây dựng kơ lŏn ala. Đĭ pơyar kơ ană plơi pla ôh. Kơnơ̆ng thâo pơrai, thâo pơluč ană plơi pla đôč yơh. Ƀuh yơh. Yua anŭn yua kơ tơm công chức nhà nước hăng anai lĕ ană Bà Ngân anai. Ană Nguyễn Phú Trọng. Nguyễn Xuân Phúc, lu công chức nhà nước hơnai ƀing khua khua ñu brơi ană ñu hrăm čar rơngiao abih. Yua hơget ñu ƀu hrăm ôh tư tưởng Hồ Chí Minh lĕ. Dŏ lŏn čar ñu pô, abih bang ñu pô, đĭ piar ñu pô lĕ. Yua anŭn ta ƀuh klă thâo pơmĭn mơ̆ ƀă. Anŭn ƀing đối với Yuan ñu pô ñu kăn kiăng lắm mơ̆, tơlơi Đảng Cộng sản Việt Nam anai mă bruă tơ ñu. Anai krăp mơ̆. Thằng Hàn Quốc và thằng Triều Tiên. Đó. Vậy mà thằng đi Mỹ thì bây giờ dân Hàn Quốc có thế nào? Thay đổi. Ƀu yơh. Ƀu yơh, pơdrŏng. Hlơi kiăng đang čar Mi pơdrŏng yơh. Lu čar mơkŏn, arăng djă kơ Đảng Cộng sản mơ̆, samơ̆ arăng lĕ Đảng Cộng sản ƀu thâo đĭ piar, arăng nao hơdip hăng čar Mi, lĕ čar Mi dŏng tơlơi abih bang đĭ piar. Tui Hàn Quốc ñu lĕ ƀuh. Hàn Quốc Đảng Cộng sản mơ̆, samơ̆ Hàn Quốc lĕ ñu plih hĭ, ñu nao čar Mi, tơlơi ñu plih hĭ Đảng Cộng sản jing lŏn čar Trung Quốc ñu đĭ piar, ƀu yơh. Yua anŭn mơ̆ ƀă, anŭn ta ƀuh pơmĭn, thâo klă kơ tơlơi anai. Cứu trợ cho bà ấy chứ không phải cứ đói chứ. Đó. Thế nhưng mà cái thằng Anŭn anai mông anai kâo bơni kơ abih bang met wa ană tring ƀuôn sang Dega News kiăng mơčih hăng tơlơi yet leh, bơni ră ƀă anih ră ƀă plơi kơ hŏk mơak ƀing kơtlang mơi dah krăp rơmông kơ ană ƀuôn sang ta pơmĭn, thâo klă, ƀuh pơmĭn kơ tơlơi hơdip krăp rơmông. Bơni ră ƀă anih ră ƀă plơi.